кегий долуш школехь долчу хенахь, школехь хьехархо вара Мухьаммад бохуш, гуш вара, Дала декъала войла, Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла. Вайн ма-хаъара хьехархой башха-башха хуьлу, и хьехархо диканаш а хуьлу, вонаш а хуьлу, шен предмет дика йовзаш а хуьлу, и дика болу предметаш шен йовза а йовзуш, дика хьехархо шайна юкъахь а цхьаболу нах хуьлу, и шайн еккъа предмет дийцина а ца Ӏаш, оцу берех дог лозуш, оцу беранна шен дахарехь хӀун оьшур ду теша цунна бохуш, кхидӀа долуш долу хӀуманах а цунна цхьа Ӏилма хӀума дала гӀерташ. Иштта оцунчарех иштта къахьоьгуш вара и Мухьаммад. ТӀаккха вай кегий долчу хенахь, 5-6, 4 оцу класс герга долчу хен чохь, цо тхуна шен предметал совнаха иштта цхьацца хӀуманаш дуьйцуш, цо хьахийна далий, адамашна юкъахь тамехь доцуш, нахана хьалха хезаш дан мегаш, тамехь доцуш долу хӀуманаш хӀун ду аьлла, дуьйцуш масаллаш далош вара и тхуна. Оцу масаллех цхьаъ дара цо далош, адамо нах болчехь, нахана юкъахь ша волуш, мел тӀе пӀелгаш Ӏуьттуш, шен мел тӀе якъаелла йолу хӀуманаш дӀайохуш, уьш дӀакхуьссуш, иштта и марцӀам беш, хӀума тамехь долуш дац, нахана юкъахь цо дийр дац бохуш, тхуна тамехь доцу хӀуманаш дуьйцуш вара иза. ТӀаккха иштта и цо хьал долуш, тӀаккха хьо кегий долчу хенахь шен цхьа кхетам хуьлу, делахь, хьо дуьйцург массарна цхьа ца дийцча а кхетам болуш хӀума ма ду, хӀара санна долу хӀума ца хууш саг муха хир ву аьлла, хаттар а кхоллалуш, тӀаккха зуда бераш, божа бераш цхьаьна хилчахь, гуттар а цунах эхь а хеташ, хьуна хьо дийца оьшуш хӀума ма дацара иза аьлла хеталуш, иштта кхетам бара. Амма хьайн дахарехь саг вехаш, цунна адаманна дуккха хӀуманаш го, юха дахарехь го-кх хьуна, гира-кх хьуна, хьайла дуккха воккха а волуш, зуда а бераш долуш волу стаг, хьоьца къамел а деш, хьуна дуьхь-дуьхьал Ӏаш волуш, цо изза и хӀума деш, и марцӀам беш, хьуна хьалха хӀоьттина волуш, и санна долу хьал далош гичахь, тӀаккха цецволу. Цецволу, и саг, цу сага волу дац иза, и саг, цунна дийцина дац иза, цунна аьллина дац иза, цу сагана хууш дац иза. Хийла иза хьо цхьа лелаш, наха зударий балош, таман вахча хийла нехан чу вахана нисло, кхин а агӀо нисло, хьо вайн нахана юкъахь дуккха а и санна долу хӀума ца хаьа теша аьлла цецволуш, хийла иза цхьа кегар вайна хетахь а, цхьа элементарно вайна хеташ хӀуманаш вайна делахь а, хӀуманаш цхьацца Ӏиттало хьуна тӀе, адаманна цхьа кегар долуш долу, нехан юкъара долуш долу, ва хӀара ца хууш хила йиш ма яц аьлла хеташ долу хӀуманаш хийла адаманна ца хууш карадо хьуна иза. Вай цхьа кегийнаш аьлла далош цхьа тӀехула дош ду, кегийнаш а аьлла доцуш, баккхийнаш а хийла иза карадо хьуна и санна долу хӀума. И санна долу хӀума вай, Дала мукъ лахь, тахана нийят хилла, иштта и цхьа наха юкъара долуш долу гӀиллакх а хьахор ду, Дала мукъ лахь, вай цхьа коьрта долуш долу гӀиллакхаш а, шен цхьа буьззина кхетам хьабалар царний хьахо хьовсур ду, вай дайшкахь леллина долуш долу, доьналлица лакхара долуш долу цхьа гӀиллакхаш хьахо хьовсур ду аьлла, Дала мукъ лахь, иштта нийят ду вай. Иза гӀиллакх бохуш долу хӀума вай дукха хан йоцуш а дийцина, даим дийцина а, дуккха а цунна дозалла дийцина ду вай иза. Цунна дозалла бохуш долу хӀума вай хьахийча а, вайна дуккха а хьадисаш ду, элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цу хьокъехь даьхкина. Кхин хӀума ца хилча а, цхьа хьадис ду, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аӀраби цхьа тӀевеана цунна: «Я РасулаллахӀ, шен ийман тоьлла хуьлийла лаьара шена», аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан гӀиллакхаш хазаделахь, хьан ийман тоьлла хир ду хьуна аьлла долуш долу дешнаш кхачам бара адаманна кхета, оцу гӀиллакх бохуш долу хӀума мел оцу ийманца доьзна ду, оцу АллахӀан Далла гергахь хьан даржа билгалдаккхархьама цунна мел Ӏалашо ю, оцу эхартахь, дуьненахь, эхартахь къаьстина долуш долу хьан ирсе дахар хиларгахьа цунна мел мехала ду иза бохуш долу хӀума оцу хьадисо а гойту вайна. Цул совнаха, вайна дуккха а ду и хьадисаш, амма тахана суна иза дало лууш дерг оцу гӀиллакх бохуш долу хӀуманна цунна дозалла, адамийн кхачам болуш цунна кхетам хилара, вай и деа цхьа гӀиллакх бохуш долу деа цу тӀе дийцина а ца Ӏаш, вай цхьа кхечу агӀор тӀедахкара лаара. Кхечу агӀор тӀедахкар бохуш дерг хӀун ду хьуна, и хӀун яа ду хьуна аьлчахьа, оцу гӀиллакх долуш, хаза гӀиллакх долуш волуш волу саг бохуш долу хӀумангахь, цуьнгахь цхьаьна догӀуш хила йиш йоцуш долу сакхташ хӀун ду аьлла билгалдахар царна. Вай, масала, вай цхьа ойла йичахь, вайна саг ву бӀаьргаш дӀа а хьаббина, цо шен сурт хӀоттийчахьа, шена хӀинца хӀораммо хьуна уггаре а гӀиллакх долуш саг мила хета хьуна, хьайна бойуш болу уггаре гӀиллакх долуш болу са нах представить бехьа аьлча, хьан саг ву, кхин бӀаьргаш дӀа а ойла, цо ойла йичахь, цунна маситта саг дагавогӀур ву, хӀара саг ву хаза гӀиллакх долуш, хӀара а ву, хӀара а ву аьлла, шайн цхьа цӀераш санна цхьа нах дагавогӀур бу цунна. Амма юха а вай тӀаккха ойла йичахьа, 10 саг царний вай догӀуш, оцу вай дагабаьхкина болу нахана юкъахь буй те шайгахь тешам боцуш болу нах аьлла, юха хаттар догӀу цу тӀехь. Цу нахана юкъахь буй теша аьлла, шайгахьа хьуна юьхь-дуьхьал вела а эзаш, амма кӀелхьарш волу, хьагӀ йолуш волу саг вуй те цу юкъахь аьлла. Шех тешам боцуш, ша делла долуш долу дош лар ца деш волу таг царний, тагах олий те вай гӀиллакх долуш? Ца олу, иштта цхьаьна догӀуш хӀума дац иза. И саг нагахь санна хьуьтуш-муьтуш валахь, цунах тешам бацахь, цо шен дош лардар тӀехь нагахь санна и терго еш и вацахь, и сагга ша цхьа йохк-эцар лелош ша юхкучу хӀуманна тӀехь цхьа сакхт хьулдина, харцо еш, ямартло еш валахь, нагахь санна и сагга шега естина йолуш цхьа къайле нехан, нахана и йостуш валахь нагахь санна, и саг тешам боцуш валахьа, вай ойла йичахьа, дуй цуьнгахьа, хаза гӀиллакх бохуш долу хӀума вай аьлчахьа, вай хаттар вай довзуш ду вай. Амма вай иштта и алара бахьана хӀун ду цигахь, кхетам вай хьабала гӀертар. Нагахь санна хила тарлуш ву цхьа тагга нахана юкъахьа, дуккха нахана вевзаш волуш, гӀона диканна лелаш волуш, хаза вистхилар долуш, хаза гап аьлла, кеп-куц долуш саг хила йиш йолуш ву. Амма нагахь санна и саг тешаме ваций, цуьнгахь вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисашкахь дийцина долуш ду, хаза гӀиллакх боху дуй, и цуьнгахь дац. Цу сагехь тешам баций, вай дуьйцуш долу хаза гӀиллакх боху хӀума цуьнгахь дац цуьнгахь. ШолгӀа агӀо вай хьалаьцчахьа, вай хаза гӀиллакх долуш волу саг вай цунна сурт хӀоттийчахь, вай цунна царний догӀуш хир дац хьуна, ши мотт оьзда боцуш лелош волу сага цунна догӀуш хир дац хьуна. Вай хьадуьйцуш долу массо а хӀуманаша, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь догӀу далийна долуш долу хӀуманаш ду иша, цунна дало дуккха хьадисаш ду, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала везаш ма вац хьуна, шен мотт оьзда боцуш буьйцуш волу саг аьлла. Хаза гӀиллакх долуш волу саг, ша оьгӀазвахча а оьзда доцу къамелаха ларло и саг. ГӀиллакх хаза долуш волу сага нахана Ӏиттарш еш хир вац хьуна иза. Нахана тӀехь цхьа кличканаш, цхьа цӀераш тохкуш хир вац хьуна иза. Хаза гӀиллакх долуш волу сага нахана цхьа, нах белийта бохуша, шена мел цхьа хаза елахьа, оьзда йоцуш цхьа а тайпа, оьзда доцуш цхьа а забар йо боху хӀумаш ши долуш хир вац хьуна иза. Хаза гӀиллакх долуш вай дийцара, вай и цу сагехьа цхьаьна ца догӀуш долу хӀуманна царний агӀо вай тӀедехчахьа, вайн дуккха хӀуманна вай и сурт дика хьаделло вайн иза. Хаза гӀиллакх долуш волу саг бохуш дерг вай аьлчахьа, и ву хьуна шена дезарг, шен бусалба вешина дезаш. ХӀунда аьлчахьа, хаза гӀиллакх долуш бохуш волу вай сага, и хир вац хьуна цхьа тагана цхьа гӀо тӀедеъчахьа, цунна накъосталла шена дехчахьа, цунна хӀан-хӀа аьлла, шен чу вахана, шен цӀа йистехь ду аьлла, шен чу мелла шен паргӀатваьлла, имма шен бехке, ша вара бехке бохуш, ша шен бехказа луш лоьхуш, гӀо оьшна, накъосталла эшна тагана, и тесвитана, тӀаьхьа волу карор бац хьуна цунна. Цу тагана цунна сакхташ нагахь санна шена цхьа гучудевлчахь, цунна сакхташ хьулдан гӀерташ хир ву хьуна иза. Цу сагана гӀо накъосталла эшчахьа, цунна гӀо накъосталла дан гӀерташ хир ву хьуна иза. Вай хаза гӀиллакх долуш бохуш волу саг вуй, вай дайшкахьа цхьа до олуш хӀума хилла бах. ВаллахӀи, мел хаза хӀума ду иза. Хьо дика а дина Ӏаш валахь, хьо нагахь санна цхьамма накъосталле кхайкхинехьа, и дика цу тӀе а ца тухуш, цу хьайга кхайкхинчу, цу нехан гӀуллакхе хьажалахь олуш хилла бах. Масала, вай ойла йичахь баккъала онда хӀума ду иза, вай цунна юххе дика ойла йичахьа. Иза ахьа наг масала хьо дечиг дохкуш ву хьо, хьалха туьппал дӀахӀоттийна ахь, ахь айдина и дика. И дика айдина ду хьоьга цхьаммо мохь туьйхи боху цигахь далийна ду, масала мел чӀогӀа далийна ду иза. И дика ахь охьакхоьссичи, и дика ахь тӀетоьхчи цхьаъ ма ду аьлла, дукха вайн цигахь хьесап цо йойур йолуш йолу хан. Амма хӀан-хӀа цара муха олуш хилла, и дика цу тӀе а ца тухуш, цу хьайга кхайкхинчу хьайн гӀуллакхе хьажалахь олуш хилла бах. ВаллахӀи, ойла йичахьа, баккъала а и санна болуш болу, оцу кепара вовшах накъосталле, оцу кепара вовшах гӀуллакхе хьовсуш хилла болуш болу нах а вай ойла йичахь, мел мерза Ӏийна хир бу аьлла, ойла е еза вай. И нах Казахстане вонийна йолуш йолу цхьаъ даа хӀума а доцуш долу эрна а охьакхаьччи ца бохабелла уьш, шайн марзонах ца бевлла уьш. Оцу и санна болуш болу наха вовшах дог лазар, оцу гӀиллакхо, оцу марзо еш дерг и гӀиллакх ду иза. Иза вайна тахана и гӀиллакх вай ца лелийча и саго, цунна шена ша атта лелар ву моттахьа, тӀехулара долуш долу дахаре хьалахьаьжча, валлахӀи, оцу наха соьш шайн дахар хала дийр ду царна. Вайна гӀиллакхаш ца хала ду моттахьа, нагахь санна уьш леладар царна, уьш ца леладар адамаш, хӀунда аьлча оцу леладар адамийн марзо йо, оцу адамийн марзо хилар адамийн ирсе доцу, оцу адамийн барт боцу оцу хӀумано. Цул тӀаьхьа вай ладоьгӀча, вай хьоьжуча, вай иза куралла, вай хаза гӀиллакх долуш волу сагигахь куралла хир йий аьлла, тӀаккха ойла вай. Хир вац. Хаза гӀиллакх долуш волу саг шигахь куралла, шен дозаллаш долуш хир вац иза. Иштта цхьаьна догӀуш хӀума дац иза. Нагахь санна цу стага вай юха а ма-аллара, и хаза вистхилар, кхидолчун агӀор цунна мел балахь а, хаза вистхилар далахь, хаза вистхилар ду цунна. Амма цуьнгахь куралла елахь, хаза гӀиллакх долчарех вуй и, вац иза. Уьш цхьаьна догӀуш хӀуманаш дац уьш. Иза АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. ВаллахӀи, оцу меттехь цхьа чӀогӀа тидаме эца дезаш долу дош хӀун ду? بما آتاكم. Шу, аша дозалла ма делаш, боху АллахӀ Дала, шуна делла долчу хӀуманна тӀехь. Шуна вайна делла доцург вай хӀун ду? Адамо дозалла деш долу муьлхха хӀума хьо хьаьжчахьа, АллахӀ Дала вайна делларг бен вай цхьа хӀума а дац. АллахӀ Дала хьовсийша вай муха боху иза. Аша дозаллаш ма делаша, шайна Дала делла долуш долу хӀуманна тӀехь боху, баккъала АллахӀ Дела везаш вац шуна кураллаш а, дозаллаш а долуш волу саг, АллахӀ Дела везаш вац шуна боху. Цундела вай даимна вай нахана юкъахь, алхьамдулиллахӀ, лелла долуш долу агӀо бу, ас бохуш долу хӀума, ас, са ю, со ву, со вара бохуш долу хӀума ца хилла вай. Вай олуш хилла. Доьзал балахь, шен доьзалш балахь, вай доьзал олуш хилла, вай керт олуш хилла, вай цӀа олуш хилла, шен хьал хьалха ца доккхуша, шен нехан царний барт хилар, вай цхьаъ хилар, вай юкъара и хилар бохуш долу оцу кепара, вай дешнаш къамел, вай метта, вай дешнаш хьожучий а, вай лелийна болуш болу бакъала а хаза агӀонаш хилла, аса массо а хӀуманна тӀехь вахьона иза. И лелош долуш долу агӀо, вай хьалхалера Ӏелам наха шайна мел ша Ӏелам, ша дешна саг валахь а, ойла елаш мел хаза гӀиллакх ду иза. Шан саго цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, и шена хаьа олуш ца хилла бах цо. Шена ладугӀуш хилла бах цо, шена дуьхьал хезча санна, вай ойла йичахьа, шена хаий ца хууьйтуша, цо дуьхьал шена хезча санна, а, суна дийца ца оьшу хьуна, суна хаьа хьуна аьлла, шен оццул шаьш лелош долу хӀуманна тӀехьа, и дозалла шен агӀо, шен агӀо суна хаьа, сан бахам бу бохуш долу, шен хӀума гайтар доцуша, оцу кепара, шен хьал, хӀунда аьлча, цо шен хьал охьатаӀор дац, АллахӀ Дала цунна сий айдиний бен. Цо шен хьал, шен Далла гергахь долуш долу шен хьал айа ца гӀерташа, оцу кепара. Оцу кепара шайн а сий дойтуша, шайн мостагӀий тӀехь сий деша. МостагӀий тӀехь сий деша. Вай цхьа масаллин дийцара, оцу Нуйлехьа цхьа нисделла долуш долу цхьана хӀуманна, цхьана дега доьзалгахьа, цхьана чӀир тӀе ваьжна, и цхьа ойла юкъе нисвелла, оцу вежарша, цхьана вашаса, и шайн чӀирхо, зулам царний шайн таг вийна волуш волуш волу, шен тӀехь хьакъ а доцуш саг вийна волуш волу, оцу таг тӀе нисвелла, цо цунна чӀир дӀаяккхийра бах. И чӀир дӀаяккха хьалха хӀоьттина долуш, адам цунна тӀегулделла, оцу меттигазгахь тӀевогӀуш воккха ваша хилла цунна, оцу нахана юккъехула гина бах цунна. Оцу ша чӀир дӀаяьккхина волуш волу тагана цунна дакъа тӀе а хӀоьттина, шен урс шен куьйга тӀе хьаькхна цӀандина бах цунна. Оцу шен куьйга тӀе хьаькхна и урс цо цӀандеш и гичахьа, и нах дӀасатош тӀевеана волу оцу вашас тӀара туьйхира бах цунна. ДӀавала шен бӀаьрг гуча аьлла. Оцу меттехь шегара даьлла долу гӀалат кхийтира бах иза. ХӀунда аьлча мел хьакъ долуша а, мел шен чӀир дӀайоькъуша а, цо и нагахь санна и таг вийнехь, оцу стеган дакъа тӀе а хӀоьттина, цо и урс цӀандара шен цхьа дозалла, ша дӀадехкина ша, ша лакхара хили, ша туьйре боху санна долуш долу агӀонна тида агӀо боху цигазгахь, и ша даьллачу хӀуманна шен доьзал а эцна, оцу юьртара дӀавахара бах и таг. Оццала ша даьлларг доккха хӀума хеттана цунна иза. Оцу кепара шайн мостагӀа бен къемат и валахь а, иза, оцу вовшаха сий шайнаг дойтуш, кхечуннага а деш, оцу кепара лелла и нах. Вай куьг кховдадар эр ду-кх вай иза, шен дегӀан бахьана долуша, вайна хезна ду, уьш Казахстане дӀабаханчу хенахь, хийла мацалла йолчу хенахь, иза нахе куьг ца кховдада, хийлаза, иза шен дегӀан бахьана долуш хӀуманна нахана куьг ца кховдада, хийлаза иза мацалла велла бохуш долу меттигаш масаллаша. Вай ойла йича баккъала доккха хӀума ду иза. Тахана вайн цхьа масаллин далор лаьа, иза вай зударий балочу хенахь, вай некъа тӀехь вай бераш хуьлу, некъаш лоцу бохуша, оцу некъа тӀе хӀуманаш кхуьссуша. Хийлаза оцу некъа тӀе, оцу машенаш тӀе бетталуша, оцу машенашна дуьхьал лелхаша. Вайна хьалха заманахьа и неӀ лацар муха хилла бах. Оцу говр-вордан тӀехьа иза, и нускал тӀе а хаьа, иштта хьабогӀучу хенахьа, пхийттара ваьлла волуш волу таг ву, и дуьста хьа а лоций, сацош хилла бах и говр. И говр саца а йой, и цо, и саца ма йиннехьа, и неӀ лацар иштта хилла бах. Пхийттара ваьлла волуш волу таг ву, и говр сацийчахьа, оцу тӀехь болчара я носки лойла цунна, я мерхоккха йовлакх лойла цо, цхьа хӀума а ной, и таг цаьрга нус декъалеш виста а хуьлий, уьш дӀа а бохуьйтуш, иштта цхьа хаза гӀиллакх деана бах. Амма тахана долуш долу суьрте вай нагахь санна вай хьовсучохь, вай леррина нагахь санна хьовсахьа, уггаре хьалха Массо а хӀуманал хьалха догӀу хӀун ду, Далла гергахь хьанал ду и, хьарам ду и боху, уггаре хьалха даа дезаш долу хӀума ду. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, хьуна ахь эхь хетийтина яьккхина йолуш йолу хӀума юй, хьуна ахь эхь хетийтина яьккхина хӀума хьарам ю боху. Масала, ас хьайна волу, хьажийтахь хьоьга делла сахьт ма хаза ду, хьан со аьлла, хьаъ оьций тӀедулли, Делахь, цхьа нах болчехьа, суна подарок дехьа, суна нохьа олу ас, масала. Цу стагана Далла ца лаьара цунна иза, амма нахана хьалха эхь хетина, дика ду хьайна дитахь элира цо иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта эхь хетийча яьккхина йолуш хӀума хьарам ю боху. Оцу кепара, оцу берашна, нагахь санна саго лаа, даа лууш, эве луш дацахьа, иза хьарам ду, иза уггаре хьалха долуш долу хӀума. ШолгӀа хӀума хӀун ду вай дуьйцуш долу гӀиллакхана тӀедало гӀерташ ву со, вай хьалха баккхийчара олуша, оцу бераш ма-Ӏамаде куьг кхийдо аьлла. ХӀунда аьлча иштта кегий болчийн дуьйна дахьа, хӀинца царна Ӏемаш дерг а, кхана Ӏуьйранна вайна хезна хезаш хӀумаш ду уьш, хьуна Россия цхьацца городашка белхаш бахана болу наха, хийлаза цхьа таггара хьаьрца а волий, цхьана таблеткаш цхьа хӀуманна тӀе а волий, шегара ахча дӀа а долий, юха тӀе а оьхуш, шен кошелёккене, шен ахча нахьара бохуш, и санна болчу наха шен цхьа хало, баккъала бохам тӀебеана волу стаг тешам ма бой осанчара. И куьг кховдадар бохуш долу хӀума, иза и гӀиллакх Ӏамадар ду боху оцу юкъахь. Цундела вай оцу хӀуманна а само еш хилла, вай, ас ма хьахадара, и баккхийнаша шайн дегӀ бахьана долуш и куьг ца кховдада, хийла мацалла белла боху. И гӀиллакх бохуш долу хӀума, и дерриге хьал, и марзо бохуш долу хӀума, вай юьхь меттиг, цара ларъяра вовшах накъосталлица уьш хьовш хилар боху, вай и масаллаш стенна далош ду? Вай и дуккха лакхара даккхий хӀуманаш ду уьш баккъала, амма тахана хийлаза кегийчарна а, вай массарна а, и хьуьлла цхьа буьйсанна дӀавоьдуш волу стаг цхьа седе хьоьжуш муха вуьйла, и хӀуманаш мел лакхара уьш далахь а, вайна дӀабуьхьуш болу вай неӀ вайна муьлханиг бу хаийта, вай дӀахӀетта иза агӀо муьлханиг ю вайна хаийта. Абар Зелим волу хенан чохьа вай юьртара цхьа тӀе чӀир ваьжна, цхьа нах юьртара бовла безира боху. И нах юьртара бовла безчохьа, и нах юьртара бовлар муха хуьлуш хилла боху? Буьйсанна хан яьлча адам мел а дӀатийначу хенахьа, и чӀирхойн тӀе ца нисбалийта олий, хан яьлча хенахь шайн долуш долу хӀума оцу вордан тӀе а дуттий, дӀабоьлхуш хилла боху. Церан оцу нехан цхьацца гергара нах бара боху чӀугартахь. Оцу чӀугартахь цу цхьацца гергара наха буьйсанна хан яьлча новкъа бевлла уьш, говр наха чӀугартахь боху безаш бу уьш, гуттар а хан яьлла цу хӀуманна. Уьш шен цхьацца гиннар долу, оцу гергарнаш цхьана нахе цхьаьна уьйтӀа бахана, уьйтӀа бахча неӀ тоьхча, саг метта ца волуш, хали атта ю, мила ву аьлла, со хӀинца ара волу аьлла, и таг цара хӀун деш хилла боху? ХӀан-хӀа, и саг тӀелацар бохуш долу хӀума, муьлхха хьалха заманахьа, муьлхха саг, суна луучи, суна хьуьлла юьрта а вахана аьлла, охьавогӀур ву со аьлла, ваха а ваха, охьахьаьжча ца хилла боху. Цу бухьа болуш болу наха доккха доьналле хӀума а хилла боху иза, хӀара нах оха тхо тайна тӀелоцуш шуна, хӀокхеран вон а дика, тхан вон а дика ду шуна олий, тӀелоцуш хилла боху, тӀелаца безаш хилла боху. ХӀара ша цхьаьна уьйтӀа бахана, цига стаг и араваьлла ца волуш хьалхарча, хӀан, кхунах гӀуллакх хир дац олий, кхечанхьа бахана, кхечанхьа бахана, маситтанхьа чекхбевлла уьш. Кхеран гергара а воцуша, амма наха вуьйцуш хезна царна. ЦӀарца а баккхийчарна хӀинца и буьйцуш бу уьш. Оцу стага хьо лакхара нуьйна дӀа а яьккхина, паргӀат волуш вац и буьйсанна, саг хьаша неӀаре вагӀахь, я цхьа гӀо эшна стаг неӀаре вагӀахь аьлла, олуш наха вуьйцуш цхьа стаг ву аьлла, цунах уьйтӀа, и хезна хилла царна, цунах уьйтӀа бахана боху уьш. Цу нехан уьйтӀа бахчахьа, цу стагана неӀ ма-тоьхнехь, сразу аравелира боху иза. И наха ма-виццара, лакхара нуьйда а яьккхаза вара боху иза. ВаллахӀи, баккъала а, цу хьалха наха оцу синийн чохь чиркх багош хилла боху шаьш ца дӀавуьйш еш хилча а, хийла неӀаре вогӀуш волу стаг чохь цхьаъ чиркх ца хилчахьа, хӀара шен бийшина бу аьлла, тӀахкана дӀавахана кхоьруша, цо неӀ тохийта цуьнга, уьш бийшаза бу моттийта гӀерташ, оццала вовшах хьажаргахьа, вовшах юьхьметтиг ларъяргахьа, оццала агӀонаш лелийна боху цара. Вай ма-аллара, валлахӀи, баккъала уьш онда хӀумаш ду, уьш лакхара долуш долу хӀумаш ду уьш, амма вай уьш дийцар бахьана хӀун ду, вай ма-аллара, вай кегийчарна, вай дӀа кӀезиг вай бахьанаш леладахь, амма вай лахьежа дезаш йолу, вай дӀахӀетта дезаш йолу Ӏалашо хӀун ю вайна хаийта, хаза долуш йолу гӀиллакх хӀун ду вайна хаийта дуьйцуш ду вай иза. ХӀинца чаккхенгахь, аса юьххьехьа хьахийна долуш долу, вай нахана юкъахь иштта а, вуьшта а хаа ма дезара хӀара аьлла долуш долу хӀуманаш, цхьа массех хӀума хьахо лаьа хьуна, вай хийлаза ца хууш саг, 55 шо бохуш долу хӀума кӀезиг хан ю иза, кӀезиг хан яц, воккха саг ву иза. Амма и санна волуш волу, оцу хене кхаьчна волу саг хийлаза ца хууш хьайна гина долу суьрташ ду вай уьш. Масала, вай иштта доцца аьлла далийна, цхьацца и кегар хӀуманаш ду уьш, вай цхьа тидамаш бина долуш долу хӀуманаш эр ду вай царах дерг. Нагахь санна цхьа бохуш цхьа нах балахьа, я воккханиг хилий, я лераме верг хилий иза, и саг юккъе хуьлуьйтур ву. Нагахь санна чубоьлхуш балахь, хьеший уьйтӀа баьхкинехьа, нагахь санна марбоьккхуш валахьа, саг хьайн воккхачунна куьйга кӀел ваьккхар ву. Хьайла воккхачунна куьг тӀехула даьккхина мара ваьккхар вац, божаршна юкъахь долуш долу хӀума ду иза. Зударшна юкъахь даьлча, нагахь санна ден йиша хуьлий, ненан йиша хуьлий, вешин йоӀ хуьлий, йишин йоӀ хуьлий, нагахь санна баьхкина хьо мара оьхуш валахьа, зударшна дерг кхин агӀо бу, божарийн барш дерг куьг тӀехула хир ду. Вайна юкъахь цхьа вайна исан вайна ца хууш, хала дезаш, ма хӀумаш ма ду иша аьлла вайна хетахь, ца хууш нах дуккха а болу дела, хьехош ду вай иша. Воккхачуьнга ша мара ваьккхар ву иза, воккхачуьнга куьг нур дац цо. Куьг нагахь санна цо хьакховдийнехь ша долуш хьал ду иза. Нагахь санна могуш де хьалха хеттинехь, нехан уьйтӀа бахана хьеший балахь, хӀусамда хьалха а ваьлча, гӀур ву шен тӀаьхье хьеший хьадуьлал аьлла, хьалха сен волуш ву хӀусамда? Волуш ву оцу чохь долуш долу хьал, хила тарлуш бу оцу чохь болу охӀланах болу цхьа а, и бохуш, и бохуш хьеший буй ца хууш хила тарлуш ву иза. Масалан, зудабер, зуда елахь иза, нагахь санна шен духар дезаш агӀо, шен тӀехь духар доцуш, шен чохь ма ю и паргӀат ю Ӏаш хила тарлуш ю иза, вай бохуш хьеший бу хьуна, эшахь и хьеший совцабойла, я нагахь санна дехьа чу яла аьлла, и хьеший чоьхьа бовлий, цундела хӀусамда хьалха вер ву иза. Хьалха ваьлла ша иза нах шен чу буьгча, ша чу буьгчахьа хьеший шу охьаховша аьлла, хьалхе хьеший охьаховшийтар бу цо. Хьеший мича ховшийтар бу? Баьрчче ховшийтар бу. Вайн юкъахь и санна долу хӀумаш ца хууш нах бовла дела, дуьйцуш ду вай, хьахош ду вай, оцу хьешан ларам бар ду иза. И гӀиллакхаш лардар вайн юкъахь марзо еш долу хӀуманаш ду уьш. И хьаша баьрчче хуийтар ву, ша хӀусамда неӀаре хуур ву. Нагахь санна уьш рицкъанах кхета аьлла дӀабуьйлуш валахьа, элчан, Делера салам-маршалла хуьлда, цунна гӀиллакхаш тӀера хьадеана ду, цунна сахьабаша дийцина, шаьш оцу юучунна тӀе ма ца кховдара, элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, шаьш цу юучун гонахьа шаьш охьахевшичахьа, цо бисмал даьккхина, и тӀе кховдалц тӀе ма ца кховдара шаьш. Цундела хьуна цхьацца меттехь го хьуна, оцу суьйлисти охьа ма лакхаделлинехь, цхьа бисмал аьлла, цхьа хӀума аьлла валале цхьа верг, оцу юучун тӀе ветташ го хьуна цхьацца нах. Цундела я воккхачун, я цхьа ларам болуш волчун, цунна бисмал даккхийтар, АллахӀ Дала къобал сагӀа йойла хьан кхетар, Дала мукъ лахь рицкъанах кхетар ду вай аьлла, цу саге бисмал даккхийтар, цунна иштта дӀа а доладайтар, хаза рицкъанах кхетар бу иша. Цул тӀаьхьа, нагахь санна, тӀаьхьаваларца сагана, нагахь санна и саг кӀетар жима дехьавалалца, и йойур йолу цхьа минот нагахь санна кхин галдаьлла хӀума дацахь, цу тӀаьхьаваларца хийла иза, хийла иза вайн тӀекхуьуш долчу ора тӀехь къаьстина беш болу тидам бу иза, зудаберашна тӀехь гуттар а беш болу тидам бу иза. КӀеда хойшина Ӏаш хийла иза, шайн дегӀ айа ца дар, хойшина Ӏаш бала. Хьо хийла белхаза метте вуьйда хьо, чохь жима зудабер ду иза, ахь цунна хьо вистхилчахь, ахь де дика йойла цунга, ахь хӀун олий вистхуьлийла хьо цунга, хьоьга Далла везий олий, хьо йист а хуьлий, айа ца ялар. И санна долу вай чохь дийца дезаш ду уьш, вай вешанаш бу уьш. И нах боху хилар дац иза, амма вай ца дийцар ду иза. Вай чохь дийцар хи хер далар ду иза. Оцу кеппара долуш долу гӀиллакхаша вай доьзалгахьа кхио гӀертар а, вай вешкахь уггаре хьалха, вай хьалха кхин цхьа хӀума а ду, вай дицдина дуй теша аьлла да мегар долуш. Нагахь санна, хьуна хьан юьртара боцуш, хьан юьртахь цхьа нах байнехь нагахь санна, хьанехь тӀе а вахана, шу лаа леларий шу, мила оьшуш лелар шу аьлла, цаьрга вистхилар. Нагахь санна хьайга неӀ хаьттинехь, хьан хьоьга хьо ваха веза хьуна ца олуш, дуьлал, хьайн цхьа доьхна гуттар хӀума дацахь. Ас дуьгур ду шу цу нахе тӀе аьлла, нагахь санна хьайна ца бозахь, кхечаьрга хаьттина хийла иза, ахь хьоьга гӀоле бигалур бу уьш цу тӀе. И нах цу нахах дӀа а кхетий, цигаза хаза вист а хила, со хьажа оьшуш хӀума дуй аьлла, и дерриге некъахочун лерам бар, вогӀуш волу хьашин лерам бар, воккхачун лерам бар, вовшах лерам бар бохуш долу хӀума, и дерриге иза гӀиллакхаша адамийн вовшах и ларам хилар гойту цу хӀумано. Цу ларам хиларца марзо хуьлу, оцу марзонца цу адамигахь ийман хуьлу, барт хуьлу. Оцу ийманца, бартаца хьо дуьненахь адам ирсе хуьлу, эхартахь декъала хуьлу. АллахӀ Дала иза декъала хилчарех дойла вай, АллахӀ Дала баккъала хаза долуш долу гӀиллакхаш кхин дойла вайна. АллахӀ Дала баккъала хаза гӀиллакх луш верг АллахӀ ву, АллахӀ Дала баккъала хаза гӀиллакх дойла вай. АллахӀ Дала оцу хаза гӀиллакхца вай ийманаш тодойла. АллахӀ Дала кханенчу къематдийнахь шена дуьхьал догӀуш дийнахьа оцу хаза гӀиллакх долуш болу нах бу хӀорш аьлла, билгалдаьхначарех ийман долуш, хаза гӀиллакх долуш, оцу хаза гӀиллакхца баккъала оцу ялсамани чохь лакхара даржанаш лур долчарех дойла вай.